I le vavau i le avavau Tumau oe O le papa e le maluelue Lou olo maualuga ou te sao ai Mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau Tumau oe O le papa e le maluelue Lou olo maualuga ou te sao ai Mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na teu o mau oe Siia e lou leo ma alaga e lelei e lelei oe. Glory, glory. Malolo e mea uma mo au. Silafia e ia oʻu manatu. Glory, hallelujah. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lou lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na teu o mau oe Siia e lou leo Faalaga, glory, glory. E lelei, e lelei oe. Lou agaga, lou agaga. Faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na teu o mau oe Siia e lou leo ma alaga E lelei, e lelei oe. Hallelujah. Glory, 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 glory. E mama. malu oe, sili sili ese oe. Laei oe i le viiga. Pale oe i le viiga Ieova e. O loʻu Atua ma loʻu Tupu, le Alii o alii, o le Atua o atua, mai le vavau e oo i le faavavau, o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli, o le amataga ma le gataaga. Viia e, viia e, viia le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Osana, aleluia. Tautau e laulau faiva, toa tutuli tuli vae uma, ma ifo atu ia te oe. Le Atua na e faia le lagi ma le lalolagi, ia faaneeneeina oe. Te te mu Satani ma ana au i lou viiga e ala iā Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola. Glory, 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 glory. E mamalu oe, e paia oe. Tumau ia te oe lou viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Faafetai i le taeao fou. Faafetai i le mana o le toto o le Tamai Mamoe o Iesu Keriso na sausau mai mo e tau ai lau fanau mo e fiafia alafai lenei taeao. O le viiga e foi atu ia te oe Tama. Ia faatasi mai le agaga o lau afio e taitai mea uma, polokalame a lau fanau tuutuulima le afi. Ma le malosi faafetai tele a i le iuga o le tausaga ua matou maua mai, matou maua le aso muamua o le amataga lenei o Tesema. Faafetai, faafetai, faafetai Tama, le malaga faifai umi a lau fanau. Aleluia, a oe lava na e taitai. Ia foi ia te oe le viiga, foi ia te oe le faamanu ma le faaneetaga o lau Haleluia. Amene, amene, amene. Faatalofa atu tau, faatalofa atu tau Vaitupu. Tuiloma, viia le Alii, faafetai mo le faatalofa lenei taeao. Good morning, good morning, good morning. Haleluia, haleluia, faafetai atu lenei taeao. Faatalofa i lou atunuu Samoa. Faatalofa i le aiga o le Faatuatua ua fai na e maua mai lea taimi ma lea taimi le tatou polokalame. Se faatalofa mo oe, faafetai i le Atua ua tatou maua le amataga o le masina mulimuli o le tausaga. Aso muamua lenei, ia ua tatou maua le faaiuga o le tausaga. Viia le Alii. Haleluia, ua le polokalame a le Atua o le taeao ma le afiafi, ia o le amataga o le afiafi foi lena. Viia le Alii. Kai tatou maua ua tatou tautaua le igoa o Tesema. Viia le Alii. I ai le Atua le viiga, i ai le Atua le faamanu ma le faaneetaga. Faatalofa foi Amerika, Tutuila, Amerika Samoa, e le gata foi lea o Hawai'i, mo se tapena atu mo sauniga lotu o lenei aso sa i totonu ia te outou. Ia, viia le Alii, agalelei atu le Atua i lana upu faauuina. Faatalofa atu foi, haleluia, i auauna a le Atua o tapena mo lenei aso. Ia viia le Atua. Faatalofa atu foi si o matou tamai Amerika Samoa. Talofa, talofa, talofa lava. Ia o lo o matou i ai nei, o le aso mulimuli nei matou te mafuta ai ma le susuga i le faatonu o le Global Kingdom, ia po o le agelu tau foi le susuga ia Margareta, ia ona tapena ai lea o le faigamalaga i le afiafi ana nei, a toe taliu atu, haleluia, i totonu o Niu Sila. Ia momoli atu alofaaga i le tina ia Sara ma le fanau, haleluia, ma le tina ia Ana. Ia i ai le agalelei o le Atua. Claudine Tagilima, viia le Alii ma le agai mai o si o tatou aiga. Viia le Alii. Praise God, praise God. Ia, tatou i ai le upu a le Atua lenei taeao. Matagofie foi le tau i totonu o Samoa nei, haleluia. Ia, Tama, i lenei taeao, matou tu atu i ou luma i lenei taeao, ua e silafia le Alii le faatuatua o matou loto i le suafa o Iesu Keriso. Tatalo mo le aiga o Vaitupu Tama. Haleluia, ia tau Vaitupu Tama pei ona matou mafuta i lenei taeao, ua ou tatalo ia te oe le Alii e i le manaoga. Ua ou tatalo foi a o i ai se ma'i po o se faamai po o le a lava se mea o le a se manaoga, na oe e te silafia au ua ou tu i ou luma, matou tutū i luma ma le aiga o le faatuatua le Alii e. E ui ina matou valavala ae faatuatua o matou loto o le feau e momoli ia te oe, o matou loto e momoli ia te oe. I ai lau faamalologa, i ai le pai i luga o le aiga o lau fanau. Matou tatalo i lenei taeao a o tapena tiute ma faiva ma le amataga o le masina mulimuli o le tausaga. Tama, matou tatalo i lau afio le Alii e. Ia i ai lou agalelei, i ai le pai a lau afio le Alii e i luga o lou aiga ia Tau mai Tupu ma le aiga, faamanuia, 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 faamalolo se ma'i o i ai i totonu le suafa o Iesu Keriso le Nasareta. Matou te tutū e le o sa matou faamalologa ua matou ofoina i le faatuatua o matou loto le suafa mamana, le suafa o le toetū o le ma le ola o Iesu Keriso e ofoina i luga o le aiga. Le a se mea o faaletonu, ofo lau faamalologa i le tino i le mafaufau, a ia sili le itulilo faaleagaga. Ia i ai lou agalelei, i ai le pai a lau fia, i ai au faamanuiaga iu mea uma i lou viiga. Tama matou te manatua ivi mamago. Haleluia. Na toe faatulai o le ata o le toe tu manumalo lau fanau. I ai mea e faaletonu ai o matou tagata, i ai mea e faaletonu ai o matou loto, i ai mea e feeseesea'i ai matou. A ua talitonu i le taeao lenei, haleluia, le resurrection power, haleluia, i le mana o le toetū na e manava atu ai i ivi mamago ma toe tu faapena o matou loto i le faatuatua e i se mea o faaletonu i le aiga o tau agalelei lau afio toe faatū i lenei taeao. Haleluia, fai ma fitafita tau, tulai o se autau malosi lou uso, lou tuafafine, le aiga i lenei taeao, i le manuia o lau afio, o lau afioga ua toe tulai mai ivi mamago, haleluia, o se autau e matuā toatele. Aisea ua faaaupegaina i matou e le agaga o lau afio? Foi ia te oe le viiga, o ai foi so o se tasi o i luga upega tafailagi ua mafai ona matou fetapa'i, moomia oe matou valaau Tama, pa'i se pa'i fou i lou aiga, manava atu au faamanuiaga. Suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Matou tutū ai le Alii e i lau faauuga Agaga Paia. Ia viia oe, ia viia oe, ia foi ia te oe le viiga, ia foi ia te oe le faamanu ma le faaeleetaga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Praise God. Ia faamanuia atu le Atua i le aiga a Vaitupu, faamanuia mai le Alii i lenei taeao. Haleluia. Lau te i le upu lea a le Atua i le i le 29 le tusi a Ieremia, Ieremia 29, o lona fuaiupu la lea e 11. Haleluia. 11 ma le 12. A amata mai le fuaiupu lea e Haleluia. Ae fuaiupu e 10, 10, 11, 12. Auā o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, a faaatoatoaina tausaga e 70 i Papelonia, ona ou asiasi ai lea ia te outou, ma ou faataunuuina lau upu lelei ia te outou i le faafousia mai outou i lenei mea. Auā o au nei, ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, o manatu i le manuia, ae le o le malaia, o lo o fetalai mai ai le Alii, e foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe, ona outou valaau ai lea ia te au. E o foi outou ma tatalo ia te au, ou te faalogo foi ia te outou. Viia le Alii, praise God. Ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. Viia le Alii. Praise God. O, o le feau a le Atua na ave ia Ieremia, e aoga mo i tatou e faamalosi ai tatou i lenei taeao. E i ai fevaevaeaiga, e i ai vesiga, e i ai ia fouvalega tupu i le nuu. Haleluia! Aumai e le Atua mea uma. O le tagata e faalatalata i le Atua. Faamanuia foi le Atua ia te ia. E solo lelei lona olaga, e te savali le manuia o le Atua. E te le faailoga fesili. Aisea o mea uma mai le Atua o le ola. O mea uma mai le Atua tatou te malolosi ai. Mea uma mai le Atua tatou te olioli ai. Ia foi ia te ia le viiga. Ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou. Aleluia. O le faatonuga lea a le Atua ia Ieremia tau i le nuu. Aleluia, sa tau e tapena e o. Aleluia, e o i le mea ua ou fai atu e o i ai. O le aoaoga matagofie lena. O le aoaoga manaia lena mo latou. Se iloa pe faalogo i le upu a le Atua. Pe le faalogo, ia ae fai atu ae fai sina fefeu o loto o le nuu. Ae faalogo i le upu a le Atua, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou. E le i taitai lava tatou iloaina mea la e manao le Atua e aoao ai o tatou olaga. A o lou oo i e sasasa ai oe, ia, pei la lou ataliina alu. Haleluia. Haleluia. No, na alu lou atalii i le vaiaso atu lea, lea ua atoa, lea ua lua nei ona aso sa i Tutuila. That's all. Praise God. Te iloa toe fia fo'i mai, ae na ou fai atu lelei ia, fai faalelei lau polokalame i lau galuega. Ne i te i ua leai sau tupe e maua. Praise God. Ia atu la lona tuafafine e asi lana, e leai sana tupe. Ia e valaau mai foi ia te ia matou, ia o la foi e ia valaau mai ia, ou te iloa foi la e i ai sona popole mai lona tina. Haleluia. Praise God, ona la mea e fai ma lona tina, viia le Alii. Praise God, manaia le faalogo i le upu, malo le faalogo i le tala le fai atu i ai, ah, ina ia poto ma ia atamai. Viia le Alii. Praise God. O le manaoga o le Atua ia Israel, ia Iuta. Talia o Iuta lea ua la faatafea. Ae le i o le nuu lea ua ave i ai le feau lea. E 70 tausaga ua ua mai tagata pepelo. Pepelo mai i ai. Mai tagata pepelo mai i ai, isi perofeta pepelo mai. Na pepelo o Ieremia. Ko ke faalogo le kāka le ngā mangkaro, kāka ngau kau ngā oki. Kāka o le kaukala pepelo ia o le gutu. Ia e faapena tagata e le mafaufau a e fai a latou tala i auauna a le Atua. I ia le Alii. Praise God. Ia, atu loa lea o mai na o le lua tausaga e o ai le malaga na, e o ai tagata i Papa. E 70 tausaga, o le faamaoniaga lea o le 70 tausaga. Se i faafofoga mai foi Fuaiupu e 4 ma le 5 ma le 6. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Au, le Atua o Isaraelu, i le tafeaga uma, ua ou faatafea mai Ierusalema i Papelonia. Faalogo la i le feau lea la ave i ai. Ia outou fai fale. Ia o ai e fai sona fale ae lua tausaga pe tasi le tausaga, o ai na toe fai? A lea ua fai mai le Atua ia, ia le perofeta, ia outou fai fale ma nonofo ai, ma ia outou totoina faatoaga. O e faalogo, o le gaioiga mo aso e tele, o le gaioiga mo tausaga e tele. Fuaiupu e 6. Inā faiāvā ia outou ma ia fanafanau ai atalii ma afafine ia te outou, ia outou aumaia foi o avā ma o outou atalii, ma fai ni tane ma o outou afafine, ina ia latou fananau mai tama ma tama ma teine, ia faatoateleina outou i lea mea, ae aua le e faatoaititia. O e kau faalogologo. O e tau maua mai. Le finau mai le isi au vaega, mai na le lua tausaga. A lou fai atu le Atua, o e fagagau ai. O e fai ai ni kou taitoalua. O le feau lea taumolemole o le upu a le Atua. Auā o a'u nei, ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. O le aoaiga. O le nuu vevesi. O le nuu faavevesi. Lea e fai atu a la e fai ia finauga e manao i mea fai ia fai atu se perofeta i mea la latou te loto i ai. Tasi le ta amituanai te o talofa. E le mafai na ioe, e manao tagata o Isaraelu ma Iuta e tali atu le Atua i o latou manaoga ma ia fai e le Atua le mea la e mananao ai. Viia le Alii. E lelei le Atua. E le o le finagalo lea o le Atua. E le, e le tusa o tatou loto ma le mea e finagalo i ai le Atua. Excuse me. Pau lava le mea ua tatou iloa mai le Agaga Paia o tatou faamaualalalo. Fa mai o elu ia outou saei i o outou loto, ae le o outou ofu. A o ina faanoanoa le nuu mai ai le faanoanoaga ma le anapogi ua saei ofu, tuu le lefulefu i o latou ulu. Ae fa mai le Atua iā Ioelu, Fai i le nuu, ia outou saei i o outou loto, tatala lou loto. O le uiga lena o le tala saei o outou loto ae le o outou ofu. Aua le toe saeia outou ofu tiga mata e vaai atu i tou tino. Tiga mata e vaai atu, e tusa o se finagalo lena o le Atua, pe a tatou. Ae tatala le loto o le tagata. I ona iloa le mea la e finagalo, i o tatou taimi lea ua tatou i ai. Tatala lou loto, tatala o tatou loto. Vaavaai atu i le Atua ma le mea e finagalo i ai le Atua ia te i tatou. Praise God. Ina ia i ai le agalelei o le Atua. A tau mai le fa mai e fai fale, o e sue mai ni ava ma ni taitoalua o outou afafine ma ni ava o outou atalii. O le a le uiga o lea mea? O lona uiga e umi le taimi e nonofo ai. E le laitiiti. E auauna ai i i. Se i o latou iloa le mea ua tupu. A lea na faapea e matou nonofo i luga o auvai ma fetagisi. Auvai o, auvai o Papelonia. Fai mai ua tautau a matou kitara i luga o garava. A ta atu le kitara pe fai se pese ae sau le, le Papelonia, shh, ka pugi lau gutu. Aua ne i e toe pesea se pese, aua ne i e toe vivii ae faapena o toe faalogo loa vivii oe moku lou ulu. Aua ne i toe i ai se tagata e pese. Ioe, ia na malolo. Ave lauga, ave kaukau oe luga o le tuava lale. Lea e fai ai le latou pese. Matou nonofo i luga o auvai ma fetagisi pe a. O ia koe fetagisi foi ia. O le aoaoga lena na fai mai ai le Tusi Paia. La e fai mai ai le Atua. Ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou se i fai se aoaoga. Se i tou iloa faamaualalalo. Se i tou iloa anaana i le Atua. Se i o tatou iloa ava ma migao i le Atua. Se i tatou o ese ma le fouvale i le Atua. Ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou. O le manaoga lea o le Atua, ia e maua se mea lelei. Fai mai e asiasi mai le Atua, lea e i ai le faaupuga lea e. Hallelujah. Praise God. Lea faapea po o le fuaiupu ea na e 10. Hallelujah. Praise God. Glory po o na e faapea e asiasi mai le Atua ia te outou. E ou te asiasi atu ia te outou. Hallelujah. Praise God. Ina ia toe faafo'usia la outou tafeaga. Ne faapea mai le fuaiupu e 10. Auā o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, a faaatoaina tausaga e 70 o upu ia Ieremia na tau i le nuu i Papelonia, ona ou asiasi ai lea ia te outou. E faataunuu ai le Atua mea ua fetalai ai le Atua, e le talapelo le Atua, e le se tagata le Atua e talapelo ai. Ua fetalai mai na te faataunuu faasoa lea ia Luka Sanerivi. Talofa, malo le soifua i lenei taeao. E fai lava e le Atua le mea ua finagalo ai le Atua. Maria Kepu, talofa, talofa. Viia le Alii, malo le soifua i lenei taeao matagofie. E faia e le Atua le mea ua finagalo ai le, e le se tagata le Atua. Ou te asiasi mai, na fai le tala lea, le tala lea a Iosefa. So ou me'i atu iā Iosefa ma le upu na ia taua ai le upu asiasi. Fai mai Iosefa i le nuu a o i Aikupito, o le a ou oti. Ae asiasi mai le Atua ia te outou ma aveese outou i le nuu nei. Na asiasi mai le, na asiasi mai le Atua i le taimi ma le aso e atofa ai le Atua. E asiasi mai le Atua ia te outou ma aveese outou ai le nuu nei. Na aveese e le Atua le nuu i le aso ma le taimi e pei o le tala a Iosefa. Na talanoa ai, na vavalo ane ai Iosefa i le aso ma le taimi. I le taimi, o le a le aso? O le aso e asiasi ane ai le Atua. Ina ua oo i le taimi ua oo ai le Atua, tau iā Mose alu e aumai le nuu. Haleluia. Alu e aumai lou nuu. Ua asiasi mai le Atua i le nuu e aveese. Na aveese i le aao malosi o le Atua. Talofa, Malfeni, Sio, talofa, talofa, talofa atu le fine, Laiula Ioasa. Haleluia, o a mai le aiga i Kipeona. Viia le Atua, alofa tele, alofa tele atu mo le aiga. Manuia galuega o le feagai le amataga o le masina mulimuli o le tausaga. Viia le Alii. Ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, e finagalo le Atua ina ia i ai se aoaoga i totonu ia te au, se aoaoga i totonu ia te oe, ia aoaoina o tatou olaga finau i le Atua ma o tatou olaga tausinio ma o tatou olaga tāla'i i le Atua. Ia e iloa ia ou iloa le ta mea lea e fai, ma le na ia faamaiteina. O le Agaga Paia mea silisili ma le matagofie le soifua ma o tatou ola. Ua ou iloa manatu, ua ou manatu lou aiga, o fea le mea na e te i ai? Haleluia! O polokalame a le tagata e mafaufau i ai le tagata, a o le Atua na te faataunuuina. Manatu atonu le loto o le tagata, a o le Atua. E tonu i lou loto o mea e te mafa, a o le Atua na te faataunuuina, na te aumaia ia te oe le mea silisili ma le taua ma le mea tonu e tatau ona fai. Haleluia! Afai laua e polokalame pe te alu Savaii, pe te alu Niu Sila, pe te alu i fea, a o le Atua na te faapolokalameina ma na faataunuuina ma na tuua lena mea. Amene. Viia le Alii, mea na fai mai le Tusi Paia, a oo ina outou uo outou mafaufau i le Atua. Haleluia. Clement, Niko, talofa, talofa lava, viia le Alii i lenei taeao. Faamanuia atu mo le aiga o le Atua. O a mai oe lenei taeao? O a ni manatu ma ni mafaufauga o ia te oe? Fai mai le Atua, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou, ua ou manatu i le manuia mo outou. O te manatu la faapea, a sole, ua le fekaui ke, ua le fekaui lau fuafuaga, leai, o le Atua na taofia le mea na. O le Atua na toe postpone ina, na toe toloa le mea na o e te tau fuafuaina. Haleluia. Foi o mafaufauga la e te manatu e tatau ona fai le mea lea, a o le Atua na te silafia mea uma. Haleluia. Ah, Vix, le mana talofa, talofa, viia le Alii i lenei taeao. Ioe, e silafia e le Atua mea uma. Praise God. E asiasi mai le Atua, o le tala lea a le Tusi Paia. Haleluia, le fuaiupu lea. E 10. Aleluia, auā o lo o faapea ona fetalai mai o le Atua a faaatoaina tausaga e 70 i Papelonia, ona ou asiasi ai lea ia te outou. O le 70 tausaga lea e manao le Atua e o ai, e le o i se tamai malaga. Ae a mafaufau atu le nuu, a e se matua matou le fia nonofo i le matua. Ae a, oi a le faia, fai le mea, aisea, ua amio leaga le nuu i le Atua. Le matau. So se taimi ta te le matau ai i le Atua. E fesouaina lau savaliga ma lau savaliga Mentosa, talofa, Abel Mentosa, talofa, talofa lava. Fesouaina o tatou sa i le ala. Fesouaina lau savaliga, aisea, viia le Alii. Ta te le faalogo i le Alii. O se taimi lava tatou te ai le e manuia lau savaliga. E i ai foi lea taimi e tago ai le Atua e sii oe i luga, sii oe i luga, e tuutuu oe i luga, a o la e te ui mai totonu o faigata faapea oe ai o Ae te vaai atu sole ua e gofo ai le mea manaia alii ina ua e ui mai i lea mea alii. Alo? O le Atua, silafia e le Atua mea lelei. Ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. 70 tausaga o le numera a le Atua o le fitu. E ua ame ai, o le atoatoa lea o le Atua, e le aoaoga lea a le Atua i le nuu, 70 tausaga. Haleluia. Ae aveese e le Atua mai le taimi matau na avatu i le taimi o Papelonia, uma Papelonia sau Metai, taimi o Peresia, o tolu malo. Tolu malo ia Peresia ae faatoa atoa i ai le 70 tausaga. Ia pe 40 pe 40 pe 50 ni tausaga i Papelonia, 19 i 19 i Metai, pe le atoa 10 tausaga nei i Metai. A o le aso muamua, o le tausaga muamua, o le aso muamua o le tausaga, e atoa ai le 70 tausaga, ae tulai mai loa me ia Peresia e tauave malo uma o le lalolagi ua pulea e Peresia. Ae asiasi ane loa le Atua aveese le nuu mai Papelonia, lea na ave ai le tagata o Selupapelu e fai ma taitai o le aumalaga. Te iloa e manatu mai le Atua ia te oe, manatu mai ia te au i mea uma ua na folafola. Faapena i taua. Haleluia. Nofo ai tiga, nofo ai faigata. Aoaoga a le Atua la i luga ia te i taua. Ina ia fai oe, ia aoao ai oe, aoao ao, ia fai oe ma tagata e ava ma mata'u i le Atua. Migao ma anaana i le Atua. Haleluia. Aua le fouvale, aua le ifo i tupua. Mea na na ala ai ona faatafea le nuu ua ifo i tupua. Ua o ese ma le Atua, ua o ese ma le feagaiga, lou aiga. Ua maliu Keriso o le feagaiga e tasi ae afe, ua saunia e le Atua mo i latou uma o e faatuatua i le Atua. Tatou nonofo ai. Haleluia. Ua ui lou manatu, ua ou manatu ai ia te outou. Haleluia. Te manatu i le manuia ae le o le malaia. Faafofoga la i le manuia o le Atua. A o le malaia, o le tagata e le alu, o le tagata na o le malaia. Ia, o le tagata uma na le o na malaia. E oo i tupu uma o le fanau lea a Iosia i taimi lea. Haleluia, malele, talofa malele, Ulugaono, talofa lava, Nia Aloese, viia le Alii. Haleluia, o le aiga lea Ulugaono, o le aiga mai Amerika, pe afai e sao lau vaai atu, ia faamanuia atu i le i le agai atu i le Sapati i lenei aso. Ia agalelei le Alii i taualumaga o le Sapati, po o sauniga o lenei, ia agalelei atu le Atua. Ia, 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 sao ke lau vaai ko Tacoma, Washington. Viia le Alii, ou te iloa le faaiu. Ia, viia le Alii, alofa tele atu ia Tafisi ma, Haleluia, agalelei le Atua, praise God. Ia, ma, mau Samoa, ia agalelei atu le Atua a o agai mai tatou aiga lea. Manuia le Sapati, viia le Alii o nisi o faafofoga mai i luga o upega tafailagi. Manatua le Sapati ma le aso o le Alii i tonu foi le i faiga tapuaiga lenei aso i totonu o Amerika, Hawaii, e le gata foi lea o Amerika Samoa. Ia, o lea ua matou oo i le aso muamua po o le masina mulimuli o le tausaga, lena ua tou na tou te oo mai i le faaiuga o le tausaga. Ia viia le Alii. Aua le aso mulimuli, Sapati mulimuli, faamanuia atu le Atua, o le upu lea e talanoa ai. Haleluia. Ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou. Manatu i le manuia ae le o le malaia. E manatu mai le Atua ia te oe i le manuia. Mea uma a tatou te faia. So o se mea ta te fai nānāina i luma o le aiga ma luma o tagata ma luma o uo ma luma o le galuega ae le gata foi lea o le galuega a le Atua. E le fiafia ai le Atua. Hallelujah, praise God. Le faatautee mai o le aualii ia, faatautee mai o le fanau lea a Iosia. Na malaia uma a tamaiti ia. Le tupu, na fai ma tupu, ae na malaia uma ai le le faalogo. A o le tagata na faalogo i le upu a le Atua. Hallelujah. 70 tausaga ae taliu mai. Vaai manuia na i ai, e ui na, na tātā atu ia Tanielu i le, i filifili a o laitiiti Tanielu po o le 10, 5, 16, 17 tausaga. Ae ou te manao e faailoa ia te oe. Haleluia! Uma tausa, uma nofoaiga a Papelonia, a Nepukanesa alu atu ma lona atalii, alu atu Metai i ia Tariu, alu atu ma, haleluia, praise God, e o alu atu ma le, ma le taimi o, o Kuresa, haleluia, tupu o Persia, lea na vaai foi i taimi o Eleni. E fao le Malo o Eleni mai ia Persia, a o la e soifua Tanielu, a o le tagata o faamanuia. Ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. O le tagata lea na matuā matautia lona talana talaiga i totonu o o ia nuu uma ma ia malo o le lalolagi, a o latou pule, e ui na latou pulea, ae sa pule aoao le Atua e ala ia Tanielu. Mea uma na faamatalatala e Tanielu, o mea uma na ifo tupu nei ia Tanielu. Ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. Ae sa manatu Tanielu ina ua tata atu ma avatu, a o la i teenage tamaiti, toso atu i filifili ma mea uma, a la le, a le Tanielu la le na faamatala miti a Nepukanesa. A Tanielu lea na faamatala le tala o le tupua, lea na faamatala le laau na vaai ai Nepukanesa. Ae a le, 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 le mea na tusi i luga o le, po o le upu na tusi i luga o le pa puipui, Mene, Mene, Tekere, Uperesa. Ae a le lafoina i le lua o leona, na matuā vaai i ai nā tupu, na toe ifo i ai tupu. E oo lava i le nofoaiga, haleluia, a Kuresa le tupu o Peresia ma toe faafoi mai ai, e le i sau ai Tanielu. Haleluia. Ae na o manuia, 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 ae na matuā ifo toele i ai tagata. Fai mai, fai mai ia Tanielu e le o a'u e ona mea nei, a o lo'u Atua, a o le Atua o le lagi. A o le Atua o le lagi, manuia e faamanuia ai le Atua. Te iloa oe ua na o se tagata valevale oe, ae te iloa e faamanuia le Atua ia te oe i te. Ah, Maggie, Swengi, talofa, talofa. Praise God. Ia faatalofa atu foi tasi leta ami tuanai. Ia agalelei le Atua i lenei nei taeao le agai mai si o tatou aiga. Viia le Alii. Ua ou iloa manatu, manatu ai ia te outou. Te iloa le manatu o le Atua ma le finagalo o le Atua ia te i tatou. A lea na tō mai ai lona alo pele o Iesu Keriso, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Ua asiasi mai le Atua ia te i tatou. Haleluia, praise God. Ua na faia le togi ola tele. Faapea ona alofa mai o le Atua i le lalolagi ua auina mai ai lona alo pele e toatasi. Aisea? Haleluia, iuna sa ta nofo le mataga, sa ta nofo le faafanoga, sa ta nofo i taua o ivi ma mago i luga o le foga eleele, a ua agalelei mai le Atua ia te i tatou. Aisea? Ua ou iloa manatu, ua ou manatu. O lona finagalo lea. Haleluia, ua ia auina mai ai lona alo pele e toatasi. Haleluia. Ua faafanoina o ia ona o a? Ua faafano. Haleluia. Mea uma na faafanoina le Tulafono ua talepe i le maliu o Keriso, o le finagalo lea o le Atua. O a mea na leaga ai taua, o a mea faaletonu, ua ta foi mai ia Keriso ma le loto faamaulalo, foi mai ia talia Iesu le Alo o le Atua. Ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou. O le finagalo lea o le Atua mo oe mo au. Ina ia o ta foi mai i le Atua, ua faatau, ua fai taua e le Atua, ua na toe faatauina i taua i le toto o lona alo pele. E le laitiiti le mea na faatau ai i taua. A ua toe faatau i taua, a o i taua na faia i le foafoaga a le Atua, na fai aao le Atua. Ae a, ua ia toe faatauina le mea na ia faia. Hello? Ea, ta te le faapea ane ma le agaga faamaulalo, o ai ea a'u nei le tagata agasala ua manatu mai ai le Atua? Fai mai le Atua i lana upu i lenei taeao, Ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te oe Samoa, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te oe le atalii kerisiano ma le afafine o le i le faatuatua. O e taitaiina e le Agaga Paia ina ia o tatou manuia, ae le ina ia o tatou malaia. Sau ai lava ma le malaia. E sau le manuia, sau le malaia, aisea? Ina ua tatou le faalogo i le upu a le Atua. Ina ua tatou vavamamao ma le upu a le Atua. Haleluia. Ina ua fai le upu a le Atua ma mea e pei sa o se mea faalogologo, ae le faia o se mea tatou te matatau ai. Viia le Alii. Faamanuia le Atua Samoa ia te oe i lenei taeao. Manava atu le Atua i ana faamanuiaga ma pai atu le Atua i se pai fou. Manatu le Atua ia te oe i au fuafuaga o lenei taeao ma lenei aso. Haleluia, ia manuia. Ae ala atu la la e tau toa ai, o le finagalo la o le Atua, ia manuia oe. O le e le o manao le Atua e te alu i lena mea. E le o manao le Atua e faataunuu lena mea. Aisea? Ia e mafaufau le ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te ou te manatu i outou manuia. Haleluia. Viia le Alii. Le isi tagata la e vaai atu lava i le mea la e e faaletonu e le o talafeagai ma fuafuaga a ia ma le tinā ma le fanau lea e faapea mai le tinā se pe faapea atu ai le tama e so and so faapena la e te taumafai e fai le mea la e te mafaufau vaavaai i le Atua ma le polokalame. Iu mea uma i le viiga o le Atua. Faamanu le suafa o le o Keriso Iesu. O le finagalo lea o le Atua ia te i tatou. O lona manatu lea ina ia o tatou ola, o lona alo pele ua toina mai. Haleluia. Togi ola i tāua i tatou uma ina ia o tatou vaai i ana faamanuiaga, le lagi ma le ola e faavavau. I le faaupuga lea o lo o tau mai i. Haleluia. O lo o fetalai mai le Alii e foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. Ia, o lona alo pele. O le iuga e i ai le faamoemoe. Haleluia. O le tatou iuga, o le lagi ma le ola e faavavau, a o le faamoemoe lea o Iesu Keriso. Foaina ia te oe le iuga. Haleluia. Praise God. Le faapea mai, Ua o au nei ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou, manatu i le manuia ae le o le malaia, o lo o fetalai mai ai le Alii e foaina foi mo outou le iuga e i ai le faamoemoe. Haleluia. O le iuga, praise God, o le lagi ma le ola e faavavau, a o le faamoemoe o Iesu Keriso tatou te maua. Talia Iesu, fai ma alii ma faaola i lou olaga. Nei taeao agalelei le Alii ma pai atu. E leai se isi ala e te ui ai i le lagi. The only way to heaven is Jesus Christ, our Savior and our Lord. Accept Jesus as your personal Savior. Faamanuia le Atua i lenei taeao, faafetai Tama i lenei taeao, faamanuia ou tagata i luga o upega tafailagi. Le amataga foi o le masina mulimuli o le tausaga ma lenei aso, i ai au faamanuiaga i ou tagata. Valaau i le tau i lenei taeao Tama, faamanuia lau fio, lau fetalaiga e faalogo i ai uaga, e faalogo i ai le savili, e faalogo i ai le matagi. Alofa mai mo fuafuaga a ou tagata i lenei aso. Ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.